ada bapaknya. Ya udah, kita balik Cium lagi tangan dari sama sono. Bapaknya boleh. Bentar, bentar. Lu mau aja punya pacar songgeng begitu? Bagus itu gini. Bukan, kalau jalan makan tempat itu. Assalamualaikum. Gua rasanya mah kayak GEP-EP. Lah, kagak apa-apa, Be. Sekarang ngomong-ngomong jam berapa, Be? Jam 4 seprepet. Iya, Be. Nih, alat ini satu-satunya milik Babe. Orang Prancis kemarin kemari datang. Orang Prancis. Ngeliatin ini. Nah, kalau ini Babe jual, ini adalah warisan budaya Betawi. Kalau Babe jual dibawa ke Prancis. Gambang Kromong kagak ada di Jakarta. Gimana lu kagak mikir apa? Cuman karena Iya, Be. Babe lagi butuh biaya. Iya, jual aja. Apaan yang mau dijual ini? Iya. Nggak bisa. Kalau emang ini dijual antara saya dan Babe, hubungan kita putus. Ini seni dan budaya kita yang Apa harus lu kata dilestarikan. tadi? Hubungan kita? Hubungan saya dengan Babe putus. Emang kita pacaran? Maksudnya hubungan keluarga antara orang tua sama anak. Babe. Begini. Babe, Babe. Lah, gak kenapa-napa. Emangnya saya nggak boleh apa ngomong bahasa Jawa? Ya, Be. Nah iya, kagak apa-apa sih sebenarnya. Sini, Neng, mari Be. bilangin. Emang ini mau dijual, Be? Jadi begini. Jangan gara-gara ngurusin anak akhirnya ini kita jual, Be. Kesenian kita hilang, Be. Ah, lu Bagus. lagi lu, kenceng aja lu. Ah, lu untung adek lu. Ah, lu. Ah, lu. Cuman pemikiran lu bagus juga ya. Kalau itu gua jual, warisan budaya hilang kita. Nanti kalau kita mau lihat alat-alat ini harus ke Prancis. Betul. Cuman bagaimana, kita butuh biaya. Ade, lu ini tanah Babe masih ada 8 meter. Saya aja gadein, nggak apa-apa. Laku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah ketemu mertua juga nih kelihatannya. Apa kabar mertua? Biasa. Ah, ini adu-aduan. Iya. Abis main ayunan. Kenapa? Bude. Say, apa kabar sayang? Aduh, udah lama nggak ketemu bener. Ya. Aduh, masya Allah. Kenapa? Lu jangan main kenyot aja dong. Kalau lu ngenyot adenya, lu sama aja ngenyot abangnya. Hayo. Aduh, susah, Be. Punya calon menantu susah begini, Be. Laki perempuan diberi juga. Ini siapa ini? Babenya. Apa kabar? Enggak, kita sama orangnya kagak apa-apa. Enggak apa-apa. Enggak hilang, kita persaudaraan. Persaudaraan, eh. Masya Allah, kagak. Enak juga. Wah, virus juga nih. Virus. Kita mah enggak. Lah, Pan, kita mah saudara, cium pipi kiri, pipi kanan mah kagak apa-apa. Lah, emang kagak boleh. Lu pernah nggak masuk ke ini, ke Kemana? namanya, ke Balauka? Pernah nggak lu? Balauka? Iya. Lah, kalau emang nyiumin gua, lu pernah nggak ciuman sama setan? Nggak butuh. Ya kagak, kita mah namanya udah nganggap saudara ini mah ya. Ratu, dah kemana aja? Butuh kita mah nyariin ke sono kemarin kagak ada. Iya, sini dah. Emang tadi itu banget. Tadi tinggi. Iya, wah belum ketemu, Wak. Ini dari. Kenapa? Neng, Neng. Mari, mari. Lah kan dipanggil lagi. Lu mau Gila. Bangan, bangan, bangan. Untung kita sengaja. 3 hari berturut-turut. 3 hari berturut-turut kita dari kemarin-kemarin kita sengaja. Baru kali ini jatuh. Duduk, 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 lo. Duduk. Iya. Kenapa, Be? Begini, Neng. Iya, Be. Lu kagak boleh ada orang laki datang langsung nyelonong begitu Nggak aja. boleh itu. Temuin dulu Babe. Ciuman bukan muhrim begitu nggak boleh. Haram itu haram. Lah kan udah itu kita mah kalau ngeliat di TV itu kalau ketemu tuh cipika kiri, cipika cipiki. Bukan, nggak boleh begitu. Pipi kanan, cium pipi kiri, cipika cipiki itu. Oh, hai, how are you? Fine, fine, fine dong ke rumah. Kebangetan itu, harusnya pelan-pelan dulu. Assalamualaikum. Ini anak kan ada bapaknya. Ya udah kita balik Cium lagi tangan dah sama sono. bapaknya boleh. Bentar. Lu mau aja punya pacar songgeng begitu? Bagus itu gini. Bukan kalau jalan makan tempat itu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam Apa kabar? Cium tangan. Wah, alhamdulillah. Cium tangan mertua. Masya Allah. Kenapa, Be? Kagak nyium. Ya kagak, katanya kagak. Itu yang kita Cium tangan. tungguin. Cium tangan sama orang tua, cium tangan. Ya udah, Ya, sama abangnya lu belum. Masya Allah, masih juga begitu. Iya, namanya kehormatan etika. Assalamualaikum. Ada akhlak yang harus kita. Waalaikumsalam, sehat. Apa kabar? Lah kayak zaman si Begini. Pikul. Ini anak abah nih. Iya, Be. Pengen nerusin kuliah. Lah iya, Nah, itu, Pak. harus kuliah. Cuman begini. Apa, Be? Kira-kira bisa cariin lawan nggak? Cariin musuh. Iya. Babe mau jual gitu alat musik. Masya Allah, mau itu mau dijual? Iya. Iya, kita telepon ada ini orang kaya. Lah temen kita mah kaya semua. Cakep nggak? Hah? Cakep nggak? Lah bujuk masih ngelaba aja ya. Jangan dijual Bebe, jangan Be, biar deh Be, biarin saya taruhan ntar malam saya ngegarong Jual dah. aja, Be. Jual. Be. Jual. Tahu, tahu, tahu. Lu telepon pakai apa itu? Tut, tut, Pakai apa teleponnya? Oh, biar biar. tut, tut. Ah, kagak kedengeran. Sinyalnya nggak dapet. Iya. Hari gini, he. Tong, ntar dulu sebentar lagi nyari sinyal. Orang lagi cari sinyal. Lu nyarinya begitu sih. Sisi, entar dulu. Si sinyal kemana sih barusan tadi? Tong. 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 Nah, ini dapat nih, dapat nih, dapat nih. Ah, blank lagi. Tong. Iya. Babe kasih tahu sini, Tong. Kenapa ya? Hari gini masih nyariin sinyal. Iya. Masa lo? Kenapa ya? Makanya, Tong, pakai kartu as. Tuh, Babe pakai. Tuh. Babe beli banyak, Tong, yang udah Babe masukin sini. Masalah jaringan terluas lihat nih. Itu Murah be, murah be. Nah, buat ente-ente anak muda mah cocok dah. Dah, Babe aja yang pakai yang tua. Coba deh. Tuh, sinyal kagak ada masalah. Tuh panjang banget 4 meter tuh. Sampai Salah. Iya. sinyalnya sampai lebih. Nih, Babe kasih ya tuh. Masya Allah. Telepon dia be, sebentar be. Hari gini mikirin sinyal. Oh. Kartu as pakai. Dan ngomong aja lagi nelfon. Nih, suara babi juga. Nih, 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 nih. Kebayar. Bahasa apa sih itu? Kebayar bayar orang apa ini? Dia sih enggak coba ini orang ini. Dia jing enggak baik jing, gitu mah jing. Enggak dijing-jing baik. Maaf. Handphone Babe jangan dianjing-anjingin. Nah, ini mau bahasa Banten Nih, situ. Mendingan ini gua kasih lu nih dari Telkomsel nih ya. Iya, Kartu as. Ntar dulu lagi nggak masalah itu. Iya, ntar dulu bukannya kan lama, Be. Dah, mati dah. Masya Allah, bawa bahan kayak mati. Ini apa sinyalnya banyak. Banyak ada 4 meter. Iya. Dia nelpon. Udah. Sebentar ya, Be, pinjam, Be. Eh, lu di mana? Di mana? Ya udah dari kemarin udah dijual, lepas, udah. Ah, ya. Ya. Udah. Nah, yuk. Udah. Oke. Thank you ya, Be. Waduh, orangnya mau beli, Be, bener, Be. Iya. Yang sini, orang Coba kaya. kalau pakai punya lu. Iya. Lu ngomong apa sih di dapur? Lah, pan gua tadi ngomong jing, ih, ulah begitu gini. Mana barangnya? Apa? Ada, bener, bener nih. Yang itu. Oh, yang mana? Ada gue. Oh, ini dia barangnya. Be, jangan dijual, Lihat tuh. Be. Nggak boleh, Be. Kenalin dulu, Be. Kenalin. Halo, Be. Siapa namanya lu? Jangan pakai halo aja, pakai halo. Kayak telepon kita halo. Randy, Randy. Randy. Randy, Nah. Aldi Bragi. Aldi Bragi. Aldi. Iya. Ah, Ini kan Nurjana. Kenalin dong, saya. Kenalin. Ah, ini. Ah, itunya Aye. Sebentar lagi. Cirik. Ya, anggap aja. Mobil gue bentar lagi datang angkut barangnya. Mau minum apa? Hah? Mau minum sup, jus, apa? Ini air masa depan adek lu. Biayanya Babe jual itu. Ya. Oh. Jadi Be, jangan, Be. Be. Jangan, Bentar, bentar. Be, jangan, Rapat Be. keluarga. Be. Nanti kapan lagi Babe bisa bernyanyi dengan keluarga? Entak enung, entak enung, entak enung. Kapan, Babe? Kalau Babe jadi pemain gendang, ini pemain gong. Lu yang jalan dah. Jadi gini, Udah. Babe jual ini untuk biaya adek lu. Mau dilepas berapa? Mau dilepas berapa? Dia nanya, dilepas berapa dia bilang. Berapa semuanya? Dilepas semuanya? Termasuk orang-orangnya. Kok orang-orang? Kagak. Lu kira bapak gua badut, orangnya tawar juga. Ini Dek, maaf, ini kita ngeliat ke depannya ya. 200 tahun lagi barang antik ini. Sekarang juga udah barang antik. Iya makanya. Be, jangan dijual, Be. Jual, Be. Babe janji deh sama saya. Jangan dijual, Be. Kue. Lu bagus. Kue. Bentar. Lu bagus banget mikirin masalah generasi penerus Gembang Kromong ini ya. Iya, Be. Siapa lagi yang mau nerusin itu? Iya, Cuman ini butuh biaya banget, Kri. Udah deh, pending aja dulu, nggak usah Gue kuliah. senang lu mikirin ini. Iya, Be. Ya, untuk kemajuan kita juga ya. Cuman kita butuh buaya. Butuh buaya. Biaya. Jadi ya. Gimana ya? Udah sih, udah jangan kuliah, gua bilang lu jangan kuliah. Gimana? Begini. Berapa sih duitnya? Berapa sih? Hah? Berapa sih? Berapa sih? Ada pinjam duit 50.000. Kita situ berani berapa dah? Gitu. Tawar udah, Ren. Udah. Ah, udah deh. Ah. Harganya kan gua udah setuju sama lo. Harganya kan udah setuju sama lo. Babe mau jual berapa emang, Be? Mau dilepas berapa? Saya mau ngobekin. Mau dilepas? Ya, berapa ya? Be, gua jangan dijual, Be. Aduh, pengen kebelet lagi ya. Itu yang mendatang kemarin. Jangan dijual, Be. Apa? Be, jangan dijual, Be. Pokoknya biar bagaimanapun jangan dijual. Apa ini? Be, ada Pak Camat comot. Dah, angkat. Sip. Beres. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Udah, cepet udah angkut aku ya. Nah, tuh bagus. Kita kan belum nego harga. Ini siapa ini? Bukan teman. Bukan, ini siapa? Maaf. Ntar dulu. Lu bego diojekin gimana sih ya? Ini gue barangnya. Maaf, Pak, maaf, Ini Pak. mau dijual ke gue. Pak, Kenapa? ini saya lagi nego harga. Weh, sorry. Ini udah kebeli sama saya. Nggak kebeli. DP udah dipegang Akri. DP udah dipegang Akri. Jadi sorry. Terus, ayo. Pak, ini DP-nya, Pak. Bagaimana urusannya? Jangan dijual, jangan dijual. Mau jual rumah kan kegedean, Pak. Ini DP-nya, Pak.